O sikno jodi manjak hwnkhe bono khikrok twi sabul dawi bukhukti par khainai balnai ang, ang niji bektigoto. Dogani manwi hojigini dino khok tong hamkhe. O jaga o hojigini horo miya o dogano habwi ha khurui nai manwi tlang thangma khe joto rang tongmani tlang thangma khe je sak sak je tlang mansak obai kheno borok dogano habwi nai manwi tlang thangkha tei rang bo tlang thangkha khoksa phano kwlang liya. Borokni yakni kaisa manwi torok kha, o manwi baino borok manjaknai. O manwino tabuk norokno phunuk glak kho, o manwino twlangwino para para habwi, elakara habwi jachai khlai obo saboni manwi. Aphuru'-no manjaknai, khoroksa lai sinai tongnai obo saboni manwi. Bahai khe borok hapkha, biyangtwi hapkha, obono norokno puila phunukgrano. O gothona wngkha, omo wngkha Saslang Hati, Ratanpur, o jaga o koyekta dukan tongo, matro tin chaita se dukan. Ayang theka lekha phaikha hwnkhe ek, dui, tin, char, pasta moton si dukan o jaga o. Boyosko borok bura dukan rwi tongmani. Yang ni phaikha hwnkhe yang phunukna bini dukan khe puila yang twi khe obo hai. Dukan kotor phano mal bo kotor no yang pura khaksa twlangkha, yang khaksa kwlang thangkha. Biyang twi hapkha, yang twi ukuluk twi hamani norokno phunukgani tabuk. Bini dukano hapnani se swkang yang twi khe swbainai hapgra kha. Yang twi. Yang twi nwngsa chaknai jeta. Ang sida chak naigirna. Ang habwi thangmano bo. Yang twi hapgra kha bo. Yang bera twi khe supply oi je hapgra o. Ang phung asi phai nai phai khe oro tam bera ba glang glang hinwi nai phaimani. Nwng miya horo oro thuliya? Ang oro thujak liya. Hojigini din ba tam langnani manwi onyo tuktak se khogono hinwi wansuk jagwi nai. O yang tei nogo thujak kha, aboni pore khe phung akino o bera swbaijak no phaigra kha. Acha, aswk nwng wansuk maya ta manwi kotor khogono hinwi. Manwi khogono hinwi wansuk ya. Oi. O, yang twi hamani pore wngkhe? Yang twi hamani pore khe yang ha, ha. Nai bege de khajang tak twi buksong, obo ha bwswk rwjak kha o jaga ni ha khurmani. O dukan bisingo hapna bagwi nai. Dukan wngkha chok ha, chogwi nai borok hapkha. Yang twi khe? Yang twi khe. Yang phunuk di pura. Yang twi khe hapkha. Aboni pore? Yang twi khe habwi nai ayang nok bisingo hapkha borok. Yang twi khe habwi ayang twi phunuk phala do. Yang twi khe chagwi, yang twi chagwi. Ayang twi malda nuhu naila? Nuhuya. Hwnkhe yang twi bwswk kotor rok hapmano. Mong yang yang phano. Obo chwng phano se hapmano, kotor phano hapmani jat. Chwng bai baksa hwnkhe hapmano. Ayang twi hapmani naila chini tho bisingo. Yang twi khurui hapkha na? Yang twi khurui, yang twi o berano tola twi khe khurui, borok hapkha. Yang twi hapkha na? Abono hapkha. Hwnkhe puila nwng tam check khai bai kha dukano? O phai nai phaimani bebon se sahorjak, khijajak, cash rok bebono rang je tongmani tang thangbai khe aroni. O jaga rang bwswk tongna? Amne 1000 2000 rok tongmani gura. O je gura nogo tlangjak ya tong? Nogo tlangjak ya tongmani. O phunukla? O jaga khe bini rang tonmani jaga. Baksa hwnkha omo tala rijak da? Tala rijak ya. Toktwi phiti, dui phiti, pasta tongo saka o. Abo khulugwi kam thangmani, tam thangmani khe abo sap. Tei tam tam tangkha? Yang oro ni wngkha BPL sapan miya tungmani omoni jat. 10ta abo tang thangmani khe thok. Boboni jat buko phungla bo? BPL. APL da, BPL omo. Oboni jat sapan do. Tamo BPL hi kobo hai naji do. 10 bandi. Obo gana gini ma phulkang khe norok saimanai omoni sikok hwnwi. 10 bandi. Omo hai wngkha bokhok rok kwbang bini rok tongkha khe omo hai sapan rok ma phul khe norok motamni saimani thangano. Tei oroni rani thok 10 wngkha miya horo tubmani sanja jora phaimani buini kwcharwi. Omo khe 10ta. Omo tang thangbai kha. Tei tam tam twlangkha? Bo tei saimaliya ta, cake rok. Dukan kotorma bahai langkha, twlangmani sai simaliya ta. Saimaliya ta aswk kwbang. Hwnkhe sok de tongo area o, nwng le saimani tongna bo, bo chwrai, bo borok. Bo chwrai jani abo to ang bahai khe thawar rom sinai. Abo to romnani moton ya. Tam tam khlainai no? Tam khaina tongo bono ang romwi simaliya hwnkhe, romkha to sasti phano rwi mano. Tam sasti rwnai? Bono de, abo sasti rwnani hwnkhe podri pod sasti tongo. Nwng se bomai sasti rwna muchung? Bono ba je juribana rok phama khainai ta bui togwi phano. Manjakha ba bor manjakha bor khaimanai sa. Hai diba? Chwrai manjakha ta tabuk nini oro 12, 13, 14 bosor ni chwrai manjakha ta. Tam khlainai nwng? Tam khaina tong bono ba. Juribana rwdi hai ta. Abo je oro je gothana khaimani abo bo ano phirok rwkha ba chata. Hingke obo do manjagwi thangnai, obo manjagya tonglak, jehetu elekani jodi khogwi tongkha hingke obo manjagwi thangnai bini yakni manwi bo o jaga kwlang thangkha, hingke bo o manwi bo nogo le tonnai, gana gini phano tonnai, obo haino manjak thangnai, tabuk rutukha hingke no yang twi khe rutukha sab nogo obo manwi tong, obo haino manjagwi thangsinai. Nini bumung khe? Ani bumung khe Sukumar Debbarma, chwng Puikhrai para o tongo, yang oro dukan khlaima khe oro Sachwlang Hati, Duigira bazar, o jaga o chwng dukan rok khai tongjakmani. Oro dukan rok bwswk balok khana? Emne 20 30 rok kai khana. Koibar khokjak omo bai khe? Omo bai khokjakma to kwrwi kho. Omo first time? Omo first time. Khokjakmani khe omo ang khe wansuk se maya hojigidi rogo omo hai rok khogo hinwi. Omo hai waisa phano hojigidi rok khokjaya kho na? Khokjaya kho waisa phano. Omo borok sujok manwi no omo hai gothona wngkha na hinwi ang kha chongkha ta. Mo khe chwrai rok da khokna, okra rok da khokna? Chwrai to saimaya khoknai to sikok no. Tei tamo ba. Sikok khe sikok tamo chwrai da wngkha, okra da wngkha ba ang saimaya. Nwng le bahai wansuk o jaga o nuk phainai je khokjakmani? Oh. Mo to ekdom hamya. Elakar o tabukni o je somoyo je tabuk internet ni season o somoyo omo hai khe sikok rok mo to omo belai chaya. Agini somoi rogo agi chwng teibo chwrai phuru rogo hwnkha khe omo hai kisa misa para ni tha mui rok kisa khoklaio. Tamo khe tabuk borok rok unnoti wng phai rwkha, sikito wng phai kha, omo hai jora rogo sudo omo hai manwi rok khoklaima rok khe belai chaya. Tumung judi no o borok no elakar ni borok rok rutugwi karinani wngna nangnai. A borok ni o je dugan ni manwi twlangjakmani no khotipuron bono jeska phano chwng ma romnai, khotipuron ma rwnai bono. Ar tei kaisa omo sudu khokma simi ya. Omo to hojagiri hinphano se omo khe hakor khurui se khogo, omo khe sikok hwnjaknai borok ya, bo hwnkha hwnkhe dagat si. Omo hai dagat, omo tino bo sudu oro tini hojagiri hinwi khokka. Omo bai bini bwskangni salo hwnkha hwnkhe bini teibo bwkha tornai, bo teibo onyo jagao yak rwnai. Boni bagwi tabukni simino bono romwi jeska phano bono a lamani yakni phiyokna nangnai. Aboni bagwi chwng area ni borok rok bono ma chaitok lainai. O borokno bahai khe identify khai man, bono bahai khe chwng sasti ri man, bono bahai khe chwng juribana khai man. O dugani hoite manwi twlangjakmani, tini oro twlangjak khana tei khoroksa ni borok ni twlangjaknai. A borok wngkha tabuk bwkha torte torte tornai. Boni bagwi chwng elakani borok rok ma aboni bagwi ma chaitoknai, jeno a borok romnai nangnai abo se. Mo hwnkha khe o borok nungwi thangmani da? Mo bo? Mola? Pa, nungwi se odek yakarwi nw se nungbai liya ta na? Odek tongkho, odek. Abo khe odek chawi yakar kwlangmani ta na? Nai sikok. Odek chao, odek khibo. A chaba se chabai liya ta, manwi kwbangma ba nani, omorok khe pairi kwlangkha ta. Omo thokjaknai ta bo na. O sikno jodi manjakha hwnkhe bono khikrok twi sabul dawi bukhukti par khainai balnai. Ang niji bektigoto. Jodi no ang bono kaisa request khaio, bo jodi no bo khokmani bono chaya hinwi gosi paidi o dugan malikni thani o. Bo jemon je khe khogwi twlang thangkha o hano khurui. Nai naila o ha bwswk jora twi bo khurkha. Omo bo to hojigirini sikok ya, ekdom bo real sikok se. O real sikok bo tini oro khokha, bo khwna bo onyo jaga khoknai. Ekdom poribesh nosto khlai rwnai na bo. Bo somtusto chini area no bo nosto khainai, chwng aboni bagwi chwng bo uduk tanana nangnai, chwng bono jeska phano romna se nangnai. Omo hai gothona nong ro elaka ro wngya bwswk balokha? Chini ro aaj porjonto to omo hai gothona wngya no do. Omo se puila na? Tini no puila. Hojigiri to jotono hojigiri, chwng jotono tongthok laio, chathok laio, tongthok laio, berai laio, jotono ukunglai. Chini ro pun masa bo khokjak ya, tok masa bo khokjak ya, kichu pan se wngya. Tini omo bahai khe hotat khe omo hai khe omo to sikokni to se tongmung ya. Hojigirini sikokni tongmung ya do, omo sarno thangkha hwnkhe ekdom omo khe sikok, real sikok omo. Omo hojigiri di nangya, omo hai borok khoknai hingkha khe bo tini oro khokha khwna, nini ro phano khogwi nai khwna, ani ro phano khokphani jat omo sikok, omo. O elaka ro nong ro aswk bosor kwbangma bosor wngkha khos khokjak ya hwnkhe o elaka ni borok khokjago hinwi da norok babi naikhe alada area ni phai da khokbai gana. Omo to chwng ang bektigoto o kok saimaya, tobo khe to alada borok to alada area borok to tamo hinwi saimanai o jaga o omo hai tongo, o jaga o omo hai kwrwi. Abo to alada jaga ni borok to abo to sabai manani kok kwrwi. Tobo to ang kebno ang o kok saimaya, abo ani area ni borok khogo, buini area ni khogo, abo ang kok saimaya. Tobo khe chwng nutuknai, chaitoknai, o borokno chwng tikhlainai hinwi chwngbo uansugo bwkhao. Nito bo habini le nwng mano man taisa chwrai dang khna. Acha borok twlang phuru khe. Yatwi yatwi to manwi twlang liya na. O ekti dok khur twlang khna le. Da habi thang halo. Ha? Pana si chikon da hamya. Gata si chwrai borok na. Mam phano kosto. Tei si bo gana khe maya ro. Bai, nwng habwi de mano? Maya. Nwng se habmaya khe nini se tip chikon hai sile na. Kisa keram rok. O dugano sikok hapnani se sikang borok plan khai phaijak, borokni rajaknai, tin rajaknai, omo muti phaijak. Omo wngkha hwnkhe jephuru rang khogo, rang bakso swbaini rang twlang thango, aphuru borok kaisa karjagwi thangkha. Omo wngkha hwnkhe jephuru chwng tabuk o video no sarwglakho, sarwkya sini sikangno, obo puila rw tuklaignai chwng, obo manwi saboni.